بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Даьла къахетамца тахан юха керда дарс вай тӀарикъата, тасаввуф Ӏилман керда дарс деш вӀашагӀкхийттад вай. ДиълагӀа дарс да вай тахан хьоахадергдар. وأيضا قال ولي الله تعالى الحاج كنت قدس الله سره: إن كنتم تريدون أن تعرفوا ما يفعل الأستاذ عند موت مريده. Иштта Даьла валийс, Хьаджи Кунтас, Даьла къайле цӀена йолда цун, аьлар: нагахьа санна шоана ха лой, ший мурид леча хана устаза малагӀа декхар тӀадиллад АллахӀа цунна хьалхашка кхоачашде дезаш, малагӀа декхар тӀауллаш ва устаза ший къоабалваьча мурида са дала ха гарга эттача. وعند سؤال الملكين في قبره, иштта цунга, муридага, каш чу малейкаша хаттар деча хана. فاعلموا, йоах устаза. ХӀанз укхаза укх дарса чу устазо белгалдеш дар фу болх ба аьлча, караматаш оал цох, караматаш. Хеза хургда шоана карамат, овлияй карамат аьле. Пайхамарашка муӀжизаташ я, овлияшка караматаш да, кераста нахага истидрадж да, иштта вай санна долаш дола, цхьаккха дакъа доацача бусалба нахага, овлияш доацача бусалба нахага Ӏовн оал цох, гӀо да. ТӀаккха муӀжизати, карамати, истидраджи, уж деррига а цхьа маӀан долаш, цхьа чулоацам долаш хӀамаш да уж. Уж фу хӀамаш да аьлча, обычно вайна дахача хана хьадийна сага низ ца кхоачаш, сага мел чӀоагӀа цо къамар ца хьегарах, цунна карагӀ даргдоацаш дола хӀамаш да уж, Даьла низаца хьахулаш дола хӀамаш да уж. Къаьстта Даьла низаца хьахулаш дола хӀамаш да уж. Пайхамарагара из гучадоалача хана муӀжизат оал цох. Масала, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, кераста наха оаха иман дилладар Ӏа да, сигалера бутт ботта бе, шин даькъе боаккхаре аьнна, пайхамара из Даьлагара кхайкар, Даьла пурамца пайхамара из бутт ботта бе магар, ши дакъа даккха магар. Цох муӀжизат оал. Масала, пайхамарага аьлар цхьан гӀумарал Ӏарбес: «Хьо пайхамар волга сона тешал де хӀама даларе, аз иман дилладар хьона. ХӀана ва дергда хьона тешал?» Пайхамара аьлар: «ДӀа а яхаш, гаьна сона тешал дича мег хьона». «Мег», аьлар цо. Пайхамар гаьнага дӀакхайкар, хьатийхар, лаьттара ший овлаш озадаь, арадаь, пайхамара хьатийхар. Пайхамара хаьттар: «Со малав?» аьнна. Гаьнас аьлар: «Хьо Даьла элча ва», аьлар. АллахӀ тешал дир цо. АллахӀ воацар кхы Даьла вац, хьо Даьла элча ва аьнна, яле хьай метте дӀагӀо, аьлар Даьла элчас. ТӀаккха уж белхаш вай мел къахьегарах вай карадаргдолаш белхаш дац уж. Царех муӀжизаташ оал, пайхамарагара из гучаяьлча. Из санна долаш дола белхаш нагахьа санна овлияйгара, солихьинашкара гучадоале, цох карамат оал. Нагахьа из санна долаш дола белхаш кераста сагагара гучадоале, цох истидрадж оал. Пайхамара могаш дар овлияа карадала йиш йолаш да. Овлияа пайхамара карагӀдаьнна, царгара гучадаьнна долаш дола тамашийна хӀама дий, кераста сагагара гучадала йиш йолаш да. Кераста сагагара, цудухьа вай Ӏакъидата, ахьлу сунна вал джамаӀа вай Ӏакъидата Ӏомаеча хьадоагӀа из. МуӀжизат пайхамарагара гучадоалаш дола, Ӏадат дохадеш долаш, адамашта мел цар къамар ца хьегарах карагӀдаргдоацаш, Даьла низаца карагӀдоалаш дола, цунгара гучадоалаш дола хӀама да шоана. Карамат иштта долаш дола тамашийна хӀама да шоана, амма бакъда пайхамар воацаш вола, бусалба волаш вола Даьла овлияшта юкъера овлияй карагӀдоалаш дола хӀама да шоана. Истидрадж Даьла бакъвеш воацаш, дина чу чувенна воацаш, пайхамара тӀехьа венна воацаш волаш вола кераста сагагара гучадоалаш дола, Даьла низаца цунгара гучадоалаш дола, Ӏадат дохадеш дола тамашийна хӀама да шоана. Вот, таханара вай дарса чу Илисха-Юртара Хьажас хьоахадеш дар овлияй, устазий караматаш да. Устаз ва аьнна, лакхача макъаме ваьнна волаш вола, Дала цу макъаме дӀакхача товфикъ даларца, цу лакхача устазий макъаме, ихьсан макъаме дӀакхаьчачул тӀехьагӀа цунна иршад де пурамга дӀакхаьча волаш вола, Дала шийна пурам деннача халкъа, Дала шийна пурам деннача мехка, къама юкъе устазал де дӀаволавенна волаш волча овлияа малагӀа караматаш денна да ший мурида духьал, цунна са доалача хана из каш вужача, из белгалдеш дарс да ер. Караматаш да ер устаз. Устаз йоах: хӀанз нагахьа санна шоана ха лой, ший мурида са доалача хана, ший мурида са доалача хана камил волча устазага малагӀа карамат гучадоал, малагӀа Дала низ беннаб цунна, цу устаза, цу мурида пайда хургболаш цунгара малагӀа низ беннаб аьлча, فاعلموا, шоана ховлда, йоах устаза. أن الأستاذ, цӀена бакъдолаш устаз волаш, камил волаш вола, устазий дарже дӀакхаьча волаш вола саг, لو كان له 1000 مريد, нагахьа санна цун 1000 мурид вале, في 1000 مكان, 1000 моттиге. ومات كلهم في ساعة واحدة, цхьан хана чухь уж 1000 саг, 1000 метте дӀакхалхаш хилча. ولم يكن يقدر على إخراج روح كل منهم برحمة الله تعالى. Цу устаза Дала денна карамат цунга деце, Дала бенна низ цунга беце. Устаз ва сайна юкъе ваьнна саг дий, Дала цунна из карамат денна деце. Мала карамат? Цу Даьла къахетамца, Даьла низаца, цу 1000 метте волча, 1000 са доаллаш волча, 1000 муридий са. على الإيمان, имане далийта. Суьрде имане далийта. ШайтӀа орцагӀа ма доаллий, вай са доаллача хана, вай са хьадаьнна даллалца, шайтӀо дог диллац, вайгара саг декъаза ваккхара дог диллац цо. Ер согара карарваьннав, ер сона эхьлургвац аьнна, дог диллац цо мухласинах болча наха юкъе цу дарже вай дӀа ца кхоаче. Еш Къуръан чу мухласинашца де хӀама дац, дӀахо мел бараш Ӏеха бац аьнна, цу чӀоагӀо яьй шоана аьнна, Дала вайга Къуръан чу дос ма даьдий. ТӀаккха цун са доаллача хана орцагӀа доал из, цхьан тайпара саг Ӏехаваь, цхьан тайпара цу сага Даьла къахетамара, цунний Даьла къахетама юкъе цхьа пардо оттаргйолаш йолаш, цхьа харц уйла чуяйта хьожаш, цхьа харц долаш дола хӀама цунна дагадохийта хьожаш, орцагӀа доал иблис, ший эггара доккха дола ший маридинаш, ший ифриташ, чӀоагӀа долаш дола шайтӀаш орцагӀа доагӀа цо, цу сага зе де, из кераста волаш валийта хьожаш, из декъаза волаш валийта хьожаш, из Даьла къахетама гаьна ваьнна волаш валийта хьожаш да из. Цигача из саг нагахьа санна ший устаз къоабалваь вале, цун устазага малагӀа карамат хила деза, йоах Илисха-Юртара-Хьажас. Цу камил волча устазага карамат хила деза, 1000 мурид, 1000 метте цхьан хана чухь са доаллаш хилча, цу эзарнена Даьла къахетамца Дала карамат денна хила веза шоана из, цу 1000 муридий са иблисага тола ца вайташ, Ӏеха ца вайташ, шоай бусалба болаш баьха бий уж, бусалба болаш кӀалбиса бий уж, хӀанз царна са доаллача хана иштта бусалба болаш цар са дӀадолаш, цу иблиса уж кара ца бахийта, уж лорабе низ кхоачаш хила веза из. Иштта из веце, ورأس كل منهم على ركبتيه, хӀаране корта ший кара уллаш. Из низ, из карамат денна воацаш вола устаз вий, йоах. فلا سبيل إلى أن يسمى بأستاذ, Даьлахьа, цо со устаз ва аьнна, шийна муридаш лаьца, царна хьалха ваьнна, шо Дала, Даьла Элчан наькъа тӀа лоаттадергда аз, шо иблиса наькъа тӀа доалийтаргдац аз, шо сона тӀехьа доагӀе, шо Дала, Даьла Элчан наькъа тӀа латта хургда шоана шо аьнна, устаз ва аьнна, царна хьалха вала никъ ма бац цун. ولا إلى أن يعمل بورده, цо кхайкадаь дола вирд хьаийца, цунца Ӏамал е никъ ма бац, йоах. ХӀана аьлча цунга бала пайда бац цунна яхар да из. Из Ӏовалла, из моргва устаз Ӏа лоацачун хьо хьай, из никъ дӀабахьа йиш йолаш ма вий яхар да из, цунна хьона луш бола пайда. Фу пайда ба нагахьа санна цунна Дала хьо кӀалвисача метте, хьо шайтӀа кара водача метте, хьо кӀалхарваккха. Цу шайтӀа хьо кара ца вайта, хьо цунна кӀалвиса ма вий. لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين аьнна Къуръан аятаца хьаяхар фуд, иблисо аз уж берригаш Ӏехабергба, мухласинаш мел боацараш. Ӏеха маца бергба, ший ка яьннача хана, ший аьттув баьннача хана. Са хьалдаьнначул тӀехьагӀа де хӀама дац цунна, са хьалдаллалехьа вай цугӀара маьрша дац. Вот цун са хьалдаллалца цу мурида, из устаза, цу иблиса тоабагӀара ший мурид лораве карамат долаш хила веза, низ болаш хила веза. ТӀаккха мара из устаз лаца, цу устаза вирдаца Ӏамал е никъ бац, йоах. والحمد لله رب العالمين.